Kaloni Show. Today is June 26, 2026. Lela yum kam? Yum 26 shahar 6 sanat 2026. Carlo jaikum tani ma barnamij bita Arba Haywanat al fikir ashan yabnu bet, aw yabnu beled. Ashan nashuf bade arba haywanat de, hal uman ittafik sahi nasiya, yala bet de ja naja wala ma naja? Ya aw dawla de ja naja wala ma naja? Arba haywanat ittafagu anu uman dairin yabnu bet. Fa ana mashi nashra lekum alela. I'm coming with a topic that says, if you want to build a house, you must first of all measure the equipment, everything that is going to be included. Before you could start building, you have to calculate the whole budget. And that's called the project of building a house or a tower. It comes from the book of Luke, chapter 14, verse 28 to 31. There. If you want to build a house or a nation, calculate your budget. And before that, I have to give you two or three songs. Welcome to Kalonic Show. Marhab, marhab le Kalonic Show. Welcome to Kalonic Show. Viva Boys! Viva Boys! Electronic Show, coming to you from western part of the world. Let me touch the message of today, which comes from the book of Luke, chapter 14. It says, whenever you want to build a house or a nation, you must first of all calculate your budget, the full project, all the components which will be included in that project, so that you will not, you know, feel ashamed when you fail to complete the house, when you fail to complete the building, when you fail to complete the nation, when you fail to build the country. You see, this is what happened to Sudanese or South Sudanese. You know, they calculated to raise the flag in the year 2011. They say they are going to build a nation or a country. But now it's 21 years. They've never built even a railway, nor even a tarmac. All over the 10 states, no tarmacs. No schools, no schools, no what we call school curriculum, and no living parliament, no salaries. Then you fail. You, the leaders in Southern Sudan. In 2011, you say you're going to build a country called South Sudan. Did you build it? You failed. Now citizens are flying out. You see, they are running away because you failed to build the country. You even persecuted some of the intellectuals. You arrested some. And that's what I said, 60% of the government officials are in prison. Now, how can you build a country? Shame on you, my fellow South Sudanese. You failed to build a country. In 2011, you declared that you are going to build a country called South Sudan. Where is it now? And then أقول شنو يا أخوانا؟ في 2011، جنوب السودان أعلن أنهم ماشيين يبنوا بلد اسمه جنوب السودان. لكن بلد اسمه جنوب السودان ده لحد هسه ما بنوه ذاته. ما في شوارع، ما في شارع زلط، ما في مدارس ماشيين رسمي كده ما في. وما في هنا سكة حديد، سكة قطر ما في. في كل 10 ولاية دي كله ما في. طيب فايدة شنو؟ ما انتوا فشلتوا خلاص. زول لو داير يبني بيت لازم انت بتخطط حاجات كله، انت برا تبني بو بلد ده او بيت كامل. هسه في كم ناس جرى برا، بقى لاجئين من 2011. زي بنيتوا بلد ده زي؟ فضيحة لكم يا ناس القال خلاص حررناه، قال رفعنا علم، وين علم ده؟ هسه ما خلاص، ناس فرتك، جرى تاني لبرا. الدول برا، جرى في كاكوما تاني من جديد، جرى في يوغندا، جرى في مصر، جرى في إثيوبيا، جرى لحد وين؟ لحد في أمريكا. ناس بقى لاجئين تاني. انتوا بتشوفوا أنا كنت داير أجي أمريكا لو كان بلد كويس؟ ما بلد فشل، ناس القال دايرين يبنوا بلد دي ما نجح. عشان كده أنا نقول لكم في كان أربع حيوانات هم خططوا دايرين يبنوا بيت. مرفوعين، أسد، دبيب، بعدين الدب اللي بيقولوا شنو؟ Bear. So four animals plan to build a house: bear, lion, snake, and hyena. And the consultant was Mr. Fox. So four of them went to Mr. Fox to consult, to give them advice how to build a house. So each of them presented his own characters. The lion said, "For me, you see, when we start building the house, I don't want somebody to cause chaos or shouting, yelling. No, I hate that. When we are going to start building the house, I don't want, you know, four of us, one of the four to be yelling. Otherwise, I will fight that person." That was the character of lion. And then Mr. Snake says what? That my body is so smooth. When we start building, I don't want somebody to touch my body. Okay. And then Mr. Bear said, "For me, I don't want somebody to see me on my eyes. If you look to me directly on my eyes, I will fight you." Okay? Then the hyena says what? That for me, if I come late tomorrow during the daytime, it could be because I was looking for other bones throughout the night. I didn't sleep well. I have to look for, you know, for food before I could come. So if I come late, please don't blame me. The consultant, which is Mr. Fox, said, "But you will not build the house if you have different characters like this. You are not unified. The house will not be built." They said, "Anyway, we are going to build it. Four of us, we are going to build our house." So when they went, what happened? Mr. Hyena came late and found the three people already at midday building the house. So Mr. Bear became angry that, "Why do you come late? Do you make us your slaves? We started building the house since morning. Why do you come late?" Mr. Hyena said, "I told you yesterday that I will be coming late because of, you know, looking for other birds to eat. Why do you, you know, interrogate me like that?" The lion said, "Please, I don't want you to quarrel people. I told you many times, don't yell at me." And the snake said, "Please, you have touched my body. I told you many times, nobody should touch my body." So they started fighting, pop, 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 and the building collapsed. No more house. Ana nagul shunu ya akhwana? Arba hayawanat del ittafagu anu mashin yabnu bet. Ad-dub, wa debib, wa marfain, wa asad. Fa uman mashi le Mister hinai Salab. Salab ya kan yani al muhandis al bagdar yudi lomon advice, au hinai mustashar kida. Ashan bi advise umon, amshi abnu bet kida, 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 kida. Fa uman waqit fat le Salab, al marfain gal le shunu? Le Salab. Gal ana wahid min nas al beji yimkin mutakhir le shugul bukra. Lanu yimkin fi lel kulu ana gi fatish azum. Lanu ana jaan. Ana gi fatish azum, au ana fatish ayi akil, ayi laham al ana ligitu nakul. So, lo ana jit mutakhir bukra, ma takun korkor mai ya intu talata nafar del. Asad gal shunu? Gal ana bin nafsi ana ma dair nas al bamul jota. Intu lama tamul jota gidami ana bawukun. Ala. Wa ad-dub gal shunu? Gal ana bin nafsi, ad-dub gal ana ma dair zol yishuf uyuni. Intu lo shuftu uyuni dukuri kida ana bawukun. Talata. Al-zol nimra arba de ya debib. Debib gal ya akhwana jismi de amlas. Ana ma dair zol yalmis jismi. Lo intu amultu jota ma talmis jismi. Ya Salab gal shunu ya akhwana, be afkarkun de, be akhlaqkun de, bet ma banfa. Intu ma tagdar tamulu bet, lanu akhlaqkun de bara barau. Intu ma indakun wahida. Ya gal al muhim na mashi nabni bet. Uman mashi talata de mashi bada bet saba. Al huwa hinai asad, wa hinai de ad-dub, badin debib. Uman bada bet saba badri, abnu bet. Talata de. Marfain ja mutakhir. Ad-dub biga zalan gal ita ya akhi taji mutakhir le? Nahnu abid bitak? Takhalina nabda shugul min saba, taji saa 1 fi nahar ya akhi, ita malak ya akhi? Ma gulna lek taji badri? Marfain gal ya akhi ana ma waraikum anu ana beji mutakhir lanu fi lel kulu ana gi fatish akil, ashan fatish ayi adam al ana bakulu. Fa asad gal ya akhwana, intu tamul lena jota malkun, ana gulta lek ana ma dair jota. Intu tamul lena jota le? Fa uman waqit furfu zede, wahid minna lamasu debib. Debib gal ya akhwana gulna lekum ana ma dair zol balmis jismi, lanu jismi de amlas. Shakala bada, bet fashal, ma banau. De mana shunu? Mana gabail ta Junubin del kulu 64 wala kan arba gabail al kubar wala shunu, indu akhlaq bara barau zede. Ashan kida Junub Sudan ma gadir abnau. Min 2011, min rafau alama, hum dair abnu. Hum bara min 2011 gal dairin abnu bet ismu to Junub Sudan. Lakin akhlaq kulu gabila bigul ya akhi ana tarif shunu? Gabila bitai, ana ma barfa moyo bi jardal, ana ma barfa moyo bi ras, hajat kida. Kulu gabila bigul, nahnu rijal ma bnashtagal shugulat ta nuswan. Wa kida, kida, kida. Yani kulu gabila indu fikra bitu barau. Del 64 gabail. Ashan kida beled de ma gadir abnau. 64 gabail de kulu zol indu sifir bitu barau. Shuftu kef? Bet ma naja. Asa kam 20 sana Junub Sudan ma banau. Lanu akhlaq bita 64 gabail de bara barau. Ma indina wahida. So you can see how the project of building South Sudan failed. The four animal kingdoms, whatever. Each of them have different characters. This represent different characters of the 64 tribes. They are not united in one mind. Every tribe said, in our culture, women don't, you know, cut trees. They don't, you know, go to the forest and cut trees. Kida, kida. And then, as I say, in our culture, men cannot grind, you know, the flour mill. Men cannot cook food. It is the women who can cook. So they have different characters which cannot unify the people of South Sudan. The 64 tribe cannot be unified because they have different characters. Each tribe has got their own culture, their own God, whatever, all those things, and their own beliefs, traditional beliefs. So they fail to build a house. Even the key leaders, the IG and the IO, they have the same characters. They are not unified in their characters. They don't have a uniform constitution. Each of them says, you know, our tribe does not do this, our tribe cannot do that, cannot do that. I remember one time a Murle man in Jebel Buma, he worked with a white South African, you know, company. And the people told him to clean the toilet. He said, you know, we Murle men, we don't clean the toilet. The white man who is the manager said, okay, remain as it is. So the The rest of the, you know, workers who worked for 30 days, they were given their salaries. So the Murle man who refused to wash the toilet, he did not have any check, no salaries for him. He came and complained. "Why did you not give me salary?" Say, "But you said you don't want to clean the toilet. So what salary do you want again?" That one become part of the traditional belief. Mana shunu ya akhwana? Fi wahid kan min Murle hinak fi Jebel Buma, shagal ma munazamat ta hina South Africa. Fa al mudir gal lo, "Ya akhi, ita gasulu al adbahanat wa kida, kida, kida." Huwa gal, "Ya akhi, be gabila bitana ta Murle, rujal ma bi gasulu al adbahanat." Bagi jama de ishtagal 30 yom, wa adi lom al masarif bitom, uman sarafu. Huwa al gilada de ma adi lo mohiya. Fa ja sal mudir, "Malak ita ma adetni mohiya?" "Ma ita aba shugul. Ita aba gasulu al adbahanat. Ana badi gurush kef?" Fa de yau afkar al indina fi Junub Sudan, kulu gabila bi gulu, muk bitana kida kida, gabila bitana bi gulu kida kida. Ala kida beled fashil. 21 sana, Junub ma mashi gidam. Ariftu khalas? The four animals with different characters represent the 64 tribe with different characters. They are not unified. Now they are complaining, "Why no salary? Why no petrol? Why no?" But you are not together with God. First of all, you don't put God number one. You, the 64 tribes, each of you have got their own local gods. We cannot compromise. Fa intu 64 gabail de, kulu zol indu robuna bito barau. Kulu gabila indu robuna bito barau. Al gal bi sefer bitana, robuna bitana bi gul kida, kida, kida. Ashan kida, yani, several Molo, yani, I don't know, all these different characters cannot unify the country of South Sudan. 64 tribes have different gods and different ideas, different tradition, different what, what. So they cannot get unified. And that's one of the reasons why Jesus came from the cross. He went to the cross to clean us from these dirty characters. So when I tell you, please come and surrender your life to Jesus, forget about your complicated character. Say, "No, our tradition says this." Your tradition is taking you backward. There is no development now. Your traditional gods actually block any development. That's one of the reasons why Jesus came from heaven down to correct us with these evil, you know, characters. Fa Yesu ja min sama ashan imut fi salib, ashan ikasulu afkar tabia al batal de kulu, ikasulu bara ashan iwahid gulubna ashan nibga dawla. Ariftu khalas? This is the reason why God became a human being. To come and, you know, correct us with our traditional beliefs, traditional cultures that could not allow us to become a nation, to be unified. So what do you want me to say again? Intu dairin nagul shunu tani? Intu abetu hinai dawla. Intu abetu wahida. Kulu zol bi gul, "Ai, gabila bitai gal kida, kida. Fi sefer bitana, nas kida, kida, kida. Fi sefer bitana, rujal ma bi gata kashab. Fi sefer bitana, rujal ma bi abunu biyut. Fi sefer bitana, rujal ma bi abunu, ma bi amul akil, ma bi amul mola, ma bi leget zatu, ata khudra." Fa de yau sefer, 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 sefer. Berja beled ma bana. Fa beled fashal. Wala qatar, wala basat min 10 wilayat de kulu, ma fi basat. Wala shara zele. 21 sene. The animal kingdom. Four animals with different characters represent the 64 tribes with different characters. They cannot get united. So you need to be liberated spiritually. You need spiritual liberation. You see Kenya, how peaceful they are, because majority are Christians. Canada, USA, and what? Those Christian countries, unified by the blood of Jesus Christ, they become nations. They enjoy the blessing of, you know, biblical, you know, principles, which we don't want. We don't want Bible in Southern Sudan. We don't want Bible in Khartoum. That's one of the reasons why we are suffering. You rejected the Bible, you rejected peace. The author of peace is Jesus Christ. The maker of all our human beings is Jesus Christ. River Boys.